Gua Adit. Semangat baru, harapan baru. Mari kita ke calon kantor baru. Gue Lut. Semangat baru sih perlu, tapi segame dulu kali ya. Gua Raffi. Gua adalah orang yang paling semangat. Udah tahun baru, pasti semua harus baru dong. Ya, udah keren-keren gini pakai batuk lagi. Ulang-ulang ya. Lo lagi mas. Ayo nih mas, masih pagi. Jangan rezeki di patok ayam. Bapak Adit, Ya bu. silakan ke ruangan HRD sekarang. Ya bu. Jangan lupa, itu sepatunya dilap dulu pakai tisu. Oh ya bu. Permisi Pak, saya Adit. Maaf Pak. Kamu bener nih? Dan nipu-nipu pengalaman kerjamu? Bener Pak. Masa iya? Bohong Pak. Soalnya saya kurang yakin. Bajumu itu aja warnanya gelap. Loh iya tuh. Sekarang saya tanya, nomor sepatumu itu berapa? Sepatu Pak. Hubungannya apa Pak? Loh, panggil kamu ditanya. 42 Pak. Aduh, batuk kamu nih ganggu banget tau nggak? Mending kamu pulang dulu, 3 hari balik ke sini lagi. 3 hari Pak. Loh iya, mau kerja nggak kamu? Mau Pak ya Pak. Makasih Pak. Makasih. Aduh. Bro, lu main game mulu bro. Apa sih emangnya? Enggak. Gue mau ceritain sedikit. Sini. Apaan? Masa aneh deh. Tadi kan gue di interview. Terus? Yang dikomenin malah kemeja gue sama ukuran sepatu gue. Lah, emang warna kemeja lo apaan deh? Gelap. Emangnya ada yang salah? Ya, lo salah. Pakai batuk sih lo. Oh iya, Dit. Lo pakai kemeja warna orange laserin aja, Dit. Kali aja cocok. Iya gak? Laserin. Iya. Oh iya. Iya. Thank you bro. Set. Iya, kocak. Thank you ya. Iya. Gue balik kamar dulu ya. Sip. Untung gue selalu sedia obat batuk laserin. Kandungan jahe merah segarnya meredakan batuk, melegakan tenggorokan, dan sekaligus meningkatkan daya tahan tubuh. Siapa sih nih? Lagi seru ganggu aja. Chill man, what's up bro? Gimana?
Cakep kan gue? Calcil. Vivi, dandanan lo rame banget kayak pasar malam. Ayo mas yuk. Tangguh aja lo. Duduk, Vi. Yogs. Nah, tahu kan? Vi. Warna oranye nyala banget. Iya, ini style baru, bro. Keren kan? Gimana? Skut. Thank you, Vi. Yes. Lu kenapa sih? Lu kenapa? Chill. Santai aja kayak gua nih. Santai banget kan? Udah, pokoknya thank you, Vi. WhatsApp, bro. WhatsApp lagi. Telegram, Instagram, selalu deh. Tuh. Nah, Gitu kali gue mesti kayak gitu ya. gini dong gayanya. Kayak rapper nih. Iya, keren juga, Vi. Iya. Zaman sekarang banget nih. Selamat pagi, Pak. Nah, ini yang saya maksud. Maksud Bapak gimana, Pak? Pokoknya ini. Pak. Tenang, Pak. Minum air putih dulu, Pak. Bukan itu. Dari semalam saya batuk gak reda-reda. Saya minum obat gak sembuh-sembuh. Oh. Pak, saya kalau batuk minum ini, Pak. Obat batuk keluarga saya. Kekinian sejak dulu. Meredakan batuk, melegakan tenggorokan, sekaligus meningkatkan daya tahan tubuh. Kamu ini anak muda sigap juga ya. Terima kasih, Pak. Oh iya, saya suka warna kemeja kamu. Mirip sama kemasan laser ini nih. Bapak bisa aja, Pak. Loh iya, cocok. Kalau batuk, minumnya laserin. Kalau perusahaan ini butuh anak muda yang sigap kayak kamu. Yowes, besok mulai kerja. Saya udah browsing tentang kamu. Ternyata prestasi kamu oke juga. Ah, serius, Pak? Serius. Makasih, Pak. Saya pamit ya, Pak. Makasih, Pak. Nah. Mas. Lo lagi. Mari Mas Nek. Ya. Pakai masker dulu ya. Nah. Sip. Oke, gas, Mas. Gimana Mas? Yuk. Dari Mekosin.